minthanna i neih khit ciangin ah i kamlot ngah ding Ruth Dim in ah Manglai in hong sim ding hi. Ruth Dim sim o leh. Daniel 6 verse 10. Daniel prayed, giving thanks to his God. Amen. Ken Zolai in sim ning maw. Daniel a lian 6 a neu 10. Daniel in Pasian tung lungdam ko in thu a ngen hi. Khatvei nong zui dia. Daniel in. Daniel in. Pasian tungah. Pasian tungah. Lungdam ko in. Lungdam ko in. Thu a ngen hi. Thu a ngen hi. Daniel. Daniel. A lian 6. A lian 6. A neu. A neu. 10. 10. Tuni i tangthu gen ding a thulu pen ni khat in ah thum vei cih thulu hi in ah Daniel a lian 6 sungah kimu thei maw. Tangthu gen ma in ah dotna khat hong dong ning ei leh. Tua leh no maw, nisim a na lawmte khawng tawh na kiho nuam uh hia? Nunute khawng, u ute khawng, naunau te khawng kiho nuam, mate papa te khawng en kihopih nuam. Nunu zong. Tua mah bang a maw, tuni a i tangthu gen ding pen Daniel maw, ni khat a thum vei, zingsang sun nitak a Pasian tawh kiho den ci. Tua tangthu gen ni maw. Khatvei lai in ah Darius kici kumpi khat om hi. Amah pen Babylon kumpi. Babylon kumpi hi in ah aman a gam sung pen khen 120 in khen in ah tua tengah a uk ding mi koih dimdiam in ah tua 120 te i a tungah mi thum a uk ding a koih. Tua mi thumte lakah Daniel zong khat a kihel maw, Daniel zong pa in ah. Tua leh Daniel pen a hihna khempeuh ah citak in ah na khempeuh ah siam mahmah e, amah thumang in ah Pasian zahtak ahih ciangin kumpipa in ah Daniel pen Babylon gam khempeuh a uk ding in ah koih. Bang gam ci ka leh? Babylon. Babylon. Hiah Daniel na mu hia, hiah Daniel maw. Daniel pen Babylon gam khempeuh a uk ding in ah kumpipa in koih. Tua ciangin a naseppihte in ah, kumpipa in ah Daniel bekbek it in ah eite hong it lo ci amau heh lua e. Tua ciangin Daniel maw a mawhna zong ni. Nang zong na zong o maw, nisim Daniel na en o. Nang zong na en o ci amau Daniel pen a paina khempeuh en cik khinkhian den in ah. Ei hangah a zonzon uh hangah Daniel i mawhna pen mu lo. Daniel pen Pasian it mahmah in ah amah hoih taka gamta in kumpipa cih bangbang thu bang ahih ciang amau a gamtatna a hoih lo mu lo, a mawhna mu lo. Tua ciangin aman ni khat a thum vei ta thu ngen cih pen amau thei ahih ciangin maw, amau teng kikum si in ah, ken maw idea hoih mahmah khat nei ngei. Daniel in ah a Pasian tung thu ngen den ahih ciangin kumpipa kiangah maw, amah bek kumpipa bek biasak ding in ah a dangte a biak a leh humpi kua sungah khia ding ci lehang ci. Tua ciangin a naseppihte, Daniel a naseppihte kumpipa kiangah pai in ah, kumpipa aw, tu zawh ni 30, ni bangzah ci ka leh? Ni 30. Ni 30 sungin ah mi khempeuh in nang kumpi Darius tung bekah thu ngen ding in ah, tua lo midang kiangah a ngente pen humpi kua sungah khia ding ci in ah, ko kithukim in ah letmat thukim khin ung ei, nang na thukim hia ci in ah kumpipa kiangah pai. Haw hiah ci. Letmat hong thu o, na thukim a leh ci. Darius kumpipa in ah, okay, okay, kei thukim lua ci. Tua ciang amah zong letmat thu in ah. Tua ciangin hiah Daniel i a naseppihte pen lungkim lua e. Oh, Daniel pen si ta ding, humpi kua sungah khia ta ding ci amau pen nuam mahmah in ah. Tua leh amau Daniel en cik khinkhian leuleu. Daniel i a inn ah a pai uh a leh hiah Daniel in thu na ngen. Hiah Daniel lawmte zong lak ni maw. Daniel in ah thu na ngen. A nget ngei bangah amah Pasian tungah, den ah i kamlot ngah, lungdam ko in ah thu na ngen hi maw. Lungdam ko in thu na nget ciangin hiah a lawmte en sim in ah, oh, Daniel in ah thu ngen taktak ei, hua tengah kumpipa kiangah pai ni ei ci, kumpipa kiangah tai in ah kumpipa a muh ciang, kumpipa aw, na khansau ta hen. Hua tengah Judah minam maw, Daniel in ah nang kiangah thu ngen lo in ah amah i Pasian kiangah thu ngen hi. Nang i hiah na thukham bangin ah amah pen Daniel pen humpi kua sungah na khiat ding kul hi a ci a leh kumpipa in ah, oh, Daniel, ka it mahmah Daniel ci, amah a lung nuam vet lo. Tua ciangah Daniel pen kumpipa kiangah hong kipaipih ta maw, hiah na mu na. Hih tengah a lawmte in, hih tengah nang sign thu khin ta ci e amau hiah. I lawmte zong lak dia. Hiah kumpipa kiangah nang hiah sign thu khin ta. A ciah leh kumpipa in zong a sign thu khit ahih ciah aman khel thei nawn lo in ah, kumpipa i a galkapte in ah Daniel pen hong paipih in ah, tua leh kumpipa in ah Daniel a muh ciang, Daniel aw, nang in na biak na Pasian in ah nang hong honkhia ta hen ci, aman a cih nading thei nawn lo, aman sign thu khin ahih ciangah. Tua ciangah Daniel pen hong kipaipih in ah humpite i kua sungah, humpi cih ciah hi dan e, humpi maw. Ken tawi ding, no tawi lo ding maw. Kei hong lak ding. Hiah i lawmte zong lak dia, humpi pen hi dan e maw, humpite pen in ah amau sa ne in ah mihingte khawng maw, hiah i khut khawng ei hong mu leh amau bal na in ah hong ne ziahziah ziau ding, amau sa a sial a ne e. Tua ahih ciangah Daniel pen humpi kua sungah amau khet ta, hiah a lim ah hong lak ning maw, hiah humpi kua sungah Daniel pen humpi kua sungah hi dan a hong kikhia. Hong kikhiat ciangah hua a lawmten pen, hua a lawmte ka cih ciang a naseppihte maw, tuate in ah pen, ha, Daniel pen humpite ne ta ding, si ta ding, ci amau nuam lua e. Tua humpi kua sungah a kikhiat khit ciangah kumpipa pen zan ah ihmu thei vet lo, ngaihsunsun, aw, Daniel in mawhna bangmah nei lopi, ci amah ihmu thei vet lo in ah, zingsang khuavak tungah hong paikhia in ah, tua humpi kua lamah hong paikhia in, hong pai khiankhian in ah, aman hong pai khiankhian in ah, Daniel, Daniel aw, na biak na Pasian in ah nang hong honkhia hiam aw, ci in ah amah hong awt au au a leh, aw khat za e, kumpipa in ah. Tua ciangah Daniel in ah, kumpipa aw, na khansau ta hen, kei maw, ka Pasian in ah maw, a vantung mite hong sawl in ah maw, humpite kamte hucipsak in ah maw, kei hong ne lo in ah, kei hi tangah om, ci. Tua ciangah tua aw a zak ciang kumpipa in zong nuam lua, nuam lua in ah, a nasemte, galkapte kiangah, Daniel pen va lakhia vo, humpi kua sung panin ah va kaikhia vo, ci in ah. Tua ciangah tua humpi kua sung pan ah Daniel pen amau kaikhia, paikhiasak in ah, tua ciangah kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, amah i naseppih Daniel a hazate, den a na thei uh na, tuate pen aman, no pen humpi kua sungah a zi a ta teng, a innkuan teng tawh humpi kua sungah pai vo, ci in ah. Tua ciangah a galkapte in ah Daniel i a haza a naseppihte pen amau humpi kua sungah khia in, tua ciangah Daniel i a naseppih tua a hazate, amau a khut khawng kibal gawp in, Daniel, humpi nelka in ah ne gawp in amau si gawp hi, ci. Tua ciangah kumpipa in ah maw, Daniel i Pasian pen kuamah in ah simmawh thei lo ding, mi khempeuh in ah Daniel i Pasian pen zahtak ding hi, ci in ah gen hi, ci. Tuni i tangthu pen tua teng maw. Zak nop hia leh? Zak nop maw. Tua hi ciangah Pasian in ah tuni in ah Ruth Dimte, Lenpite, hih tangthu a za a ngai khempeuh maw, Daniel mah bangin ah amah tawh nisim naisim in ah a kizom dingin ah awite hong deih hi. Tua ciangin ah Daniel i Pasian pen, Daniel i biak Pasian pen eite biak Pasian maw. Tua hi ciangah en Pasian thu bekbek nambat khat a koih ding maw. Tua ciang mi kumpite thu khawng sang Pasian thu mang zaw ding. Daniel in ah kumpite thu pen, aman kumpipa a zahtak lo hi lo, zahtak mahmah ahi hang, aman Pasian thu mang in ah, Pasian thu, Pasian tungah thu ngen den, Pasian tawh kizom den maw. Tua ciang kumpipa in zong Daniel le Pasian i kizopna pen khaktan zo lo. Humpi nelkaiten zong khaktan zo lo. Tua mah bangah ei zong thu dangdang khempeuh te sangin ah Pasian pen masak zaw den ding, Daniel mah bangah maw. Tu-in ah papa in ah dotna hong dong ding hi ei leh. Dotna dong ni maw? Lenpi ready na? Ruth Dim ready maw? I dotnate baih mahmah ciang na ngai vo leh. A khatna, dotna khatna bang hiam cih leh, hih tangthu sungah Daniel in ah ni khat in ah bangzah vei thu ngen hiam? Thum vei. Thum vei. Thum vei, siam lua, siam lua. Ok. Thum vei. Dotna nihna, Daniel a lehhek a lawmte in ah thu le la phuakphuak tuamna ciangin ah Daniel pen hih humpi nelkai kua sungah kia hi ci, kikhia hi. Tua ciangin ah kumpipa pen bangci om hiam? Kumpipa nuam mahmah maw, ahih kei leh bangci om ei ta? Kap. Dah mahmah maw. Kumpipa pen zong kap kha mai ding mate, kumpipa pen dah mahmah, bang hang ei tam? Aman ah Daniel it lua ahih ciangin ah maw. Tua leh Daniel pen humpi kua sungah kikhia ta ci ni. Humpi nelkaite'n Daniel a kiat a kipan balsa ni ziahziah hi ci. Man maw man lo? Man lo. Tua leh bangci om? Humpi nelkaite'n ne lo mate. Bang hang ne lo ei tam, no mawh om na? Aman thu ngen. Aman thu ngen in tua ciang bangci? Pasian in a vantung mite Daniel pia. Pasian a vantung mite sawl in ah humpi nelkaite i a kamte humsak hi ci. Tua ahih ciangin ah amah pen humpi nelkaite'n bangmah ci lo hi. Tua ciang hih tangthu sungah bangci? Pasian tawh kizopna mantak a nei mate. Ei zong tu Pasian pen vantungah om ahih hang en nisim naisim kizom thei maw. Thu ngen thei. Koi mun koi munah i om zong, koi mun i pai zong, en thu ngen thei. Daniel in Pasian tawh a kizopna pen kumpipa thukhamte in ah a sutan zo na, sutan zo lo. Tua ciang bang hi lai? Hih Pasian tawh kizopna pongman a neih manin ah tuate pen humpi nelkai in zong sutan zo lo. In ei zong nisim naisim Pasian tawh kizom in ah i nuntak nak leh hih i kim i pam a haksatna i cih, buaina i cihte khempeuh pen kantan zo ding hi hang. Tuate khempeuh in hong nawngkaisak zo lo ding hi cih hih sungah i tenkhansa i lak ding maw. Tua ahih ciangin ah Pasian tawh nisim naisim kizopna thu a nget, thu i nget manin ah ei pen Pasian a biate hi hang, Pasian biakpiakna khat hi cih tua teng i sak ni in ah a za ngai khempeuh Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Amen.